Fretilin hakarak halo debate dala rua tanba durante iha komísiu sira ko'alia de'it asuntu rua, maka kona-ba fronteira marítima ho kazu ró Haksolok. Adjuntu Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Flávio Maria da Silva, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, sesta-feira, loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, iha Komité Sentrál Fretilin. Nune'e Partidu Fretilin husu ba Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, atu organiza debate ba asuntu rua ne'e ho partidu CNRT. Loos duni katak Fretilin hato'o pedidu ba CNE atu organiza debate ba asuntu rua. Asuntu ida fronteira marítima i asuntu ida seluk maka ró Haksolok. Tanba saida mak Fretilin husu debate? Tanba ita-nia adversáriu iha enkontru sira, iha komísiu ko'alia kestaun rua ne'e. Entaun Fretilin konsidera katak tanba kestaun ne'e foti beibeik, di'ak liu ita provoka debate ruma para esklarese buat ne'e ba públiku. Se lae ema kontinua utiliza, uza asuntu rua hanesan kestaun. Maibé infelizmente, pedidu Fretilin nian ba CNE, ami la haruka karta ba CNRT la. Fretilin husu ba CNE atu organiza debate ba kestaun rua. Infelizmente, ami simu fali resposta husi CNE katak CNRT la aseita ou la simu atu halo debate. Prontu. Ida-ne'e hanesan konvite ida Fretilin hato'o, mas la hetan resposta, prontu. Ita bele hanesan ne'e. Atu dehan ba públiku katak hakarak ne'e atu klarifika liuhusi debate. Mas komu adversáriu la aseita, ita tenke aseita. Objetivu husi debate ne'e maka Fretilin hakarak klarifika ba públiku kona-ba fronteira marítima ho kazu ró Haksolok ba públiku, no espera adversáriu sira aseita. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.